treenima peab mitte ainult keha, vaid ka vaimu. Ja selleks on hea harjutus, mida mina kutsun löö, hoia ja lase. Selleks on meil vaja haamrit. Oleme siin teises toa otsas. Haamriga, kes tahab ka noaga teha, lööme vastu väikest varvast. Seejärel tuleb valu kinni ja hoida. Ei tohib viiksugi teha, tuleb joosta teise tuppa akna juurde ja alles siis võib karjuma hakata. Nii. Ja läheb lahti. Niimoodi, kolm korda järjest.